kya ũiiti kana ũima wa mwĩĩ kĩla kĩendete kwa kũkonda ũseo wa Nature Vital Wellness Center, ĩla yĩthĩawa ungu wa ndakĩtalĩ mũnene Doctor Simon Kitusawa. Na nĩnaũthokya tũkwatanie kuma oyu nginya mũthya wa kĩlungu. Ndakĩtalĩ, kethya mũsyaĩĩsya witũ. No kethya mũsyaĩĩsya wa kĩlungu kĩĩ kya ũima waku wa mwĩĩ. Tondũ Betty watũtavya kĩla kĩetetwe kwaku kwondũ ũseo wa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center tasya kana it's your home, not my home. It's our home of total wellness. Our home of total wellness. Kĩla mũndũ w'onthe vaa nĩ mũsyĩ. Mũndũ anindĩa permission ya kũi kwoo. Nĩw'o. Okay? So saa sya kwĩnũka, saa sya anytime, home is the best. East or west. So nĩ karibu mũno tiendee kwĩmanyĩsya maũndũ ala melekele ũima witũ wa mwĩĩ. Na tiimanya tũtonya kũtetheka ata. Na nditũngĩa Ngai mũvea kwondũ andũ ala already matethekete. Ĩĩ, nũndũ tũyamba kũlwa nĩ kwosa mwanya kana ĩvuso ya kũtũngĩa Ngai mũvea na kũtũngĩa andũ mũvea ala monete wĩ ũseo matembele Nature Vital Wellness Centers. Mbunge sitũ syonthe kũla syĩ, makauma mĩsyĩ kwoo, makalea na syalya, na makakwata ũiiti. We are happy for them. Thank you. Ndakĩtalĩ, nĩwĩsĩ andũ nĩmawaie. Wa mũndũ ayasya mũongo ũsu wakwa ĩ, maaũ asu makwa ĩ, mwa ĩvu yu yakwa ĩ, ona ndamanyaa awaĩte va. Yes. Nĩkwĩthĩwa aingĩ moo maitawa naĩ, aingĩ moo makwataa ũiiti, makĩtaa ũkwata vaa na vae, vaisiaw'a ũwau ũsu waumĩte va. Na tũtambĩte kwambĩĩa ũmavundĩsya, twĩmalikana kana maĩle kũmantha ũiiti mũseo, mekaitwe naĩ, na ũiiti mũseo ũyũkwatĩkana vandũ vangĩ nĩ vaa Nature Vital Wellness Center, kũu na ũthokya, twambe kũvundĩsya. Nature Vital Wellness Center yamba kũvundĩsya, yĩũmanyĩsya, yĩũnenga solution, na yĩkũiita ũwa maũũ asu maimete. Ndakĩtalĩ, andũ, nakwĩa andũ nĩmawaie. Angĩ wasya ĩvu, ndesĩ nĩ ĩvu, asya ndekĩa ngũa imũvinyĩĩte mũno, aiw'a aivinyĩĩwa anga nĩ mbio. Angĩ wĩsĩ ethĩa aiw'a maaũ nĩ maimbu, na ndesĩ awaĩte kyaũ. Kwatũvye kana mbio ino itume maaũ maimba, mbio ino itume athĩiw'a ayalw'a nĩ kĩnyunyu, mbio ino itume, no siete mawau angĩ. Angĩ maingĩ. Ndanamba kũsũngĩa Betty. Mbĩtĩkĩlya nĩneene na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na ndimwĩa atĩĩ, andũ nĩmethĩĩtwe maikwata maũiiti maingĩ. Na nĩwĩsĩ kĩvĩndĩ kĩĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũivundĩsya andũ, tũkamea kana over treatment nĩ mũisyo mũno kwa mwĩĩ waku. Ũndũ over treatment yambaa kũdamage mbio. Kana poor treatment. Kana wrong treatment. Actually, wrong treatment or poor treatment is one and the same thing, eh? It's very dangerous kwa mwĩĩ waku. Wola tũsyaĩĩsye. Ve andũ manyw'ĩte supplements kwa ĩvinda yĩasa mũno. Still, overuse ya ndawa isu, ya supplements isu, it can also be dangerous. Tũtũmwa kĩla wasya, walw'a nĩ maaũ ũkasembe ũkasiama. Ve ndawa ĩla nanywie new'a kavaa kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda. Now, wĩsethĩa yu kĩla kyendekaa nĩkyakwatĩkanie, lakini kĩwetie nĩ excess. Kwoou kĩ turn to be poisonous. Andũ maithaa mesĩ kĩu. Kĩla mwĩĩ wĩ degree na percentage ĩla waĩlĩte kwĩtha ũyĩ operate nthĩnĩ waw'o. Muutĩa wa mbio, kana wa ngoo, kana wa ĩtema vala yĩĩ, ũdependĩa na temperatures ila mwĩĩ syĩ naw'o. Nũndũ ũkayĩ expose vaa, nĩinengetwe kũ operate ta kyongo kĩng'ala. Kĩng'ala no kĩ operate na syũa yingĩ mũno pyũ yũvĩvĩtye. Na ĩthĩa ndũndũ wĩka, wĩkĩte ũmantha vandũ ve kamunyĩlo wĩka ata? Wĩusya syũa, tiw'o? Lakini organs iu ũkasyĩka ata? So ĩla wona ta expose organs sitũ katika mĩisyo ĩmwe, either katika drugs imwe, nũndũ ve ndawa imwe tũnyusaa, ũkethĩa ta syathi ũkwatya kĩlĩvĩtĩ organs sitũ mĩĩnĩ. Wĩthĩa mũndũ ũmwe wake wakita ũthũkĩa pyũ. Ve syĩndũ ngwenda ũmũnthĩ ũtũneene ĩũlũ wa mbio. Ve tũsamũ tũnini tũla nĩandĩkĩte vaa, mwalimũ mũseo nũla ũrifaa. Nĩw'o. Ndũkese ũkenga andũ. No kwatia, kando na kwĩtha wĩ ndakĩtalĩ, ndũmaanisha kana kĩla kĩndũ kyonthe kĩthe katika akili. You have to be very, you know, specific. Na ĩla ũneena syĩndũ nũndũ vaa nĩtĩlolwe nĩ matakĩtalĩ, kelwa nĩ clinical officers, twĩ na andũ mekĩte health nursing, na nĩmesĩ syĩndũ ii syonthe tũũneena vaa, kana nĩsyĩkwosana na kyaũ. And I'm happy, most of them methĩlwa maitũatĩa kĩvĩndĩ kĩĩ kyaku nĩsĩ kwĩthĩa kĩatĩawa na andũ mũno. Some of them have been coming. Na maka, ndakĩtalĩ nĩitaa vana, naitaa vana, nĩ retired doctor, nĩ retired nurse, nĩ retired clinical officer, and they come to us. Ndienda, wĩ nĩsyo tũtwĩe tũmanthaa. Naeteawa tene kuma vana na stories like that. Let's talk about kidney. Ati nene ĩũlũ wa mbio kelĩtu. Syo mbio nĩ kyaũ? Mbio nĩ mũthũkũmi wa mũndũ mwĩĩnĩ ũtaĩvawa kĩndũ na kĩmwe. Na athũkũmaa 24/7. Okay? Nĩ mũthũkũmi waku ũnzyaĩĩsye. Na aũthũkũmaa ũtukũ na mũthenya. Mũthenya. Ĩ? Aũthambĩsye nthakame, aũvetangĩte kĩko, liquids ila syatũmĩka, kĩko kĩla kyatũmĩka mwĩĩnĩ, aikyonosya vala mũvukonĩ ũla waĩte kwonosya, tũwĩtaa ũndũ tũwĩtaa, okay? Katika blood ĩsu, tũitwaa tũithi tũyĩka ata? Ũyĩw'a senses kana nerves sya kyongo kyaku kya coordinate ĩkwĩa, now it's time. Memory nĩyatũmwa katika kyaũ? It is time to go and empty this bag. Mũvukonĩ wausũa. Mũvuko ũsu o naw'o nĩ ũla wasiiwe naw'o wĩ kana kanini. Na now'o wĩ naw'o na now'o ũkakũa naw'o. Mbio ii siũthũkũmaa masaa kĩla ndatĩka, kĩla ndatĩka, ũtaineenetye. Mbio ii nĩ nthũku. Aiye. Thĩna ũlikĩlaa va ila mbio ikambĩĩa kwalya, mũongo ũkambĩĩa kwalya, kũndũ kũngĩ, nĩenda ũneena syĩndũ vaa syĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda weethĩa wĩna mawonany'o aa tũweta vaa, ũamũke kwakya ũkĩte Nature Vital. Na ndyasya atĩĩ, Nature Vital Wellness Center ndĩthiaa kĩliniki kĩngĩ o na kĩmwe Kenya. Vau nĩtakwatĩanĩa? Vathingwa, Nature Vital ti like any other herbal outlet. Andũ nĩmew'ĩte matakĩtalĩ ma herbal. Okay? Ĩĩ, ve ndakĩtalĩ wĩthaa vana, ĩĩ, okaa vana, ĩĩ, mwena mũna, ĩĩ, okaa vana. It is okay. Me wĩanĩ ũla woo. Na tũyũvũthya kĩla mekaa. But Nature Vital is not like any of them. Nĩkĩ? Nũndũ ndawa sya Nature Vital syonthe, vai ndawa ĩseũvĩw'e vaa. Ndawa ii syumaa nthĩ ya China, ndawa nthĩ ya Malaysia, na nthĩ ya India. Matukũ 11 mwei ũũ twendete, I'll be going to Malaysia for a period of one week plus. Nume vu nĩlike nthĩ ya China. Still on the same thing, medicine. Nĩmine syumwa ta syana ata? Ta ilĩ. Ta ilĩ. Nĩ kenda maũndũ ala nĩkĩte research ngona kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ nĩkĩũtũsumbuanga, tũkyongele vinya. Yes, andũ nĩmavoete, lakini tũmaũndũ tũnini tũ fix gap isu syonthe, na already nengete anene makwa, anene maitũ ala matũseũvĩasya ndawa sya Nature Vital. Actually, ila top in the world. Company ila iseũvasya ndawa ila natural, top in the world. Itũmĩawa na asumbĩ ma nthĩ ingĩ. Ndawa isu nĩsyo siva Nature Vital. Ũmũnthĩ ala moka Mlolongo, I had a Chinese friend of mine, nĩ ndakĩtalĩ, na he was telling me, etavasya andũ ala tĩilye namo akamĩa, "Doctor Kitu Sawa, why do you buy this expensive medicine? This, even Chinese themselves, they don't, not all of them, not majority of them, they don't use this." Yeah, I don't go for, it's not about money. It's about our health. We go for the best. Nũndũ tũyĩendea andũ maitũ mayĩendea na ĩkata na kũthĩna. Are you getting the point? Nũndũ ti mbesa. Ila tambĩa kũisya mbesa, twĩmaanisha ndawa sitũ nĩ expensive. Lakini Betty, it's health over money, not money over health. Kĩla kĩ ĩũlũ wa kĩla kĩngĩ nĩ kyaũ? Nĩ ũima wa mwĩĩ. Thank you, mama. Let's talk about this. Mbio. Mbio syĩ mathĩna, mbio nilikaa thĩnanĩ. Ĩĩ. Mbio nilikaa mũisyonĩ. Thi. O ũndũ ũtembete na kũtonywa tulwa, now'o mbio syĩ nthĩnĩ wa mwĩĩ ilikaa mũisyonĩ. Lakini mathĩna amwe ma kũmanya kana mbio syĩ mũisyonĩ nĩ meva, na matonya kũvetanga ata? Andũ nĩmewie kĩndũ kĩtawa CKD. Mawie CKD, syĩtawa chronic kidney diseases. Okay? Ii syĩtawa nĩ kyaũ? Yĩthaa ĩ long term, nĩ kĩndũ kĩtambĩĩa savalĩ ũmwe, kĩyũkaa ĩmwe pa. Kyokie. Wĩthĩa nĩ long term damage ya kidney. It's a slow function. Ũkethĩa kidney kĩ kĩũ function nesa. Kidney kĩtetheesya mbio kwĩka ata? Kunya kĩko. Na ũkethĩa you form the kidney stones. Na yĩsa ĩtha na inflammation. But wait a minute. So, yu ĩla woona mũndũ anywa kĩw'ũ, tĩthitetheeasya ũkesĩ ona pressure ya nthakame, nũndũ ũkw'a mbio nĩsyo sithambasya nthakame. Ĩ, mahala maingĩ mũno kwa kĩla ndatĩka nĩthambĩtye nthakame. So, wona syathambya nthakame, tanywa kĩw'ũ, tatetheesya kĩko kĩa kwĩka ata? Kũvetanga. Lakini wona ta kĩtonywa masoda, tũnywĩte majuice, tũnywĩte mambuki, mbuki sya makali, makunĩko. Mbio ii tĩsitavĩthya wĩa. Na ivika vandũ iwe syambĩĩa kũemewa. Na syambĩĩa kũemewa, iyathũkĩa kĩndũ kĩtawa kyaũ? Protein. The urine protein. Ĩla ĩ mbingĩ. Mau mao mayambĩĩa kwĩtha me foamy. Okay? Mena ĩvũyũ. Mena ĩvũyũ. Okay? Wĩthĩa ĩndĩ maumawa, mbona nĩumawa? Nambĩĩie kuma nesa. Lakini mauma ona ndũmene yu vala maũlika. Ũkĩthĩa na mwana ĩndĩ yĩ yaingĩva. Ti savunĩ wekĩa vaa wa foam, wa vua ngũa. Nĩ mauma ma mũndũ. Na maumĩte kyaũ? Wona vala maumĩte, ta ve mũuo. Wambĩmĩka kana nĩ mwaki. Mevũyũ yĩ acid ĩno ũkayĩtwaa katika lab yĩkathimwe. Hawi! Mwa kelĩtu mwa. Kana maumao nĩ ma langi. Kĩndũ kĩu ũkakĩtwaa, angĩ ũkethĩa mũndũ nũkũkĩa maumao make mũke. Ĩu atamba osa mask, I mean, it's just a bad situation. Wona mainungo ta nesa matiaĩ, no makatiwa mĩthenya ĩlĩ. Vandũ valikĩka, the answer is obvious. Okay? So let's talk about this. Ii imwe syĩtawa the CKD, which is the chronic kidney diseases, titha na acute kidney injuries, ila syĩthĩawa katika ikosiawa no maũndũ mana, ta low urine, confusion, ũkesĩthĩa wĩw'a kũikuma, lakini mauma tita mevo. Nũkwĩw'a wenda kuma. Lakini maĩvo, lakini ĩ bladder ĩsu nĩ ta nthei. Ĩndĩ nũw'a enda mũsukumo wa kuma. Wathi ũyũngama, wona mũndũ aũvyata ũkũmbatia kĩvendela. Nĩũngamie, na wongama weteele. Signals ikaatũmwa. Commander we, yep, yep. Tension. Ĩndĩ kĩndũ kyu kĩikeka ata? Nĩikoka. Nĩkethĩa, amwe makũnie suluti kuma kimya maũnthi ma kimya, lakini kĩvendela kĩemie kata, nĩkĩemie kũthalĩka vala kĩ, urine yemie kuma. Etha nũendaa kyoonĩ ũkekala ndatĩka, weteelete mauma mese kũka, na mauma mayuma ma tũlovoto, you still have a problem. You need to come running. Ũnĩ kwakya. Waĩte kwetela zaidi ya vau. Ũtenesa ũlika thĩnanĩ ũngĩ, ndenda kũtavya, lakini no ngũtavya kĩvĩndĩ kĩte kĩtata, kĩtathelete. Ti na ala wendaa ĩmwe sure, mayuma me thĩnanĩ kana vu mbia. Aya, ve angĩ maendaa ũkesethĩa, iwe kaũkwetela, kana mwe maũtangũlĩie. Ũtenesa ũvingũe nyũmba mwomo, wĩthĩa mone mambie kata. Na ĩthĩe kwanza, na mbona na tuinatie tu. Tene, mayokaa ũu. Ĩĩ, tene waenda ũkavika preparation enough you take, na wamina ũimina ĩmwe na full stop. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩtiwa alama vandũ. Ĩndĩ oyu andũ mamina ũkesethĩa, kuma vaa kwa ngũa, no kũla ndiũngama nũndũ kamera ndĩ mbene. Kuma vaa mpaka vaa yĩu, nĩ vena kyaũ, vena liquid ĩtĩkĩte. Kwanza mũndũ ekĩa ngũa ĩtavya ata? Mũno mũno aũme. Ethĩa ngũa ĩsu nĩ no yonany'e color. You can see the liquid kind of stain, okay? So these are some of the things. Basically, syĩtaa kidney stones. Kana ma kidney stones ti mavia. Lakini wona hata tonsillitis, syĩthaa kũtũsamũ twĩthaa kwekesa uma kateka smell kasio. Those are the, nĩ syĩndũ ila ifomewa nthĩnĩ wa mbio sitũ. Ila wona andũ maema kũnyw'a kĩw'ũ kelĩtu. Iadeni ya minerals. Actually, these are hard minerals. Idepositiawa into the kidney. Okay? Nũndũ wa kũtũmĩa syĩndũ nthũku ta chemicals, malĩu, ma products. These are not food. Ii nĩ products, processed food. Iithi iform, iadeni sya tũvila tũu, tũvila tu. Ikusya sumu, no iseũvya kavila na kayĩkumba na kasamũ kau iseũvya. Mwana mũndũ wa maisi kidney stones. Nũkwatya? Na symptoms syasyo, kwanza nĩsyo imĩla severe backache. Ũkethĩa mũndũ ena backside mũno, ĩ mũongo vyata wa ngalĩ ĩmwe. Wona mũndũ vyata nĩ ta ũtonyetwe kĩndũ va ĩndĩ. Mũongo, nĩ ta kyambo. Mũongo ndũkwalya katĩkatĩ. Ti kuma vaa spinal cord ĩtheete. Mũongo wĩalya ta kyaũ ngalĩ ĩmwe. Mwana ĩw'ĩte, mwana ĩw'e mũongo ngalĩ ĩno. Ĩndĩ nĩkia ta mũongo ngalĩ ĩno. Ĩndĩ ũkethĩa wĩ mĩlũ, ti kũoa kũoa, ti kĩndũ wĩkalĩle kĩthũku. But you are in pain. Kelĩtu. Wandilikania mũndũ ũngĩ noonie aitembea iliu wesethĩa e complain kũũ kwake nĩ kwa ndũ na asya mũongo ngalĩko ĩmwe. So etembea ili ata? No, no. Definitely nĩ mbio. Inflammation ya mbio. Mũndũ ũsu athi asiwe kidney syake. Athi asiwe the blood urea, okay? Kana asiwe the kidney function yake in total, in general. Wĩthĩa mũndũ ena problem. Etha ndena kidney infection, etha ena kyaũ, ena kidney stones. Etha ndena kidney stones, ena kidney disease. Etha ndena kidney disease, ena kidney problem ĩngĩ accompanied with that, because they are more than enough. Okay? So let's, nĩ yĩtae fever. Fever nĩ kyaũ? Ũvyũvu. Ũvyũvu. Yes, mbio nĩsyetae ũvyũvu. The answer is yes. Nĩsyetae kwambwa nĩ mũongo. The answer is yes. Na yu nũndũ wa kũitwa naĩ mũndũ aiwe na fever, ethĩa osa ndawa sya ndetema. Mwano. Taa nĩvo ngwĩaa mwana kyava ithonyithĩsye kana tũkakomwa andũ mena ata. Angĩ ona nĩmethana mena burning urination. Wĩsĩ maumao nĩmavĩvasya mũndũ, nĩmamũtemaa mũndũ. Na andũ maithaa mesĩ, imagine mũndũ aithi kuma no ithia nũtemwe maumao ne maku. I mean, Ndũtonya ũmanya kana nĩ thĩna. Na ĩkĩtongesi nĩ infection. Ĩĩ. Maithi mayĩtwa UTIs, UTIs no ikosea, lakini ti syonthe ikosea kyaũ. Makumo aa no kũtema ũkethĩa wĩamba ũtila. Kwanza ita ũme ũkita ũ. Kwita ũkaita ũkaita ũkethĩa ĩndũ ĩwe ũtila. Ũkethĩa nũkĩa. Saa sya kũthi kwĩka ata? Kũ release waste ĩno ĩthĩa nũkĩa. Nũkĩa. Nĩthi ngatemwe ĩngĩ, nĩthi ngatemwe. Ũkethĩa ũkĩw'a mũndũ akathĩte weka. Ii, ii. No. Ũka Nature Vital mwa. Ũka Nature Vital tũnenge ndawa ĩmwe. One of the best syrup in the world. Actually, tina ndawa ĩtawa Vital Kidney, na ĩngĩ ĩtawa Urovital. Combination ya ndawa ithi. Na kidney detox. Ona mũndũ ũla wĩ, yu ũla mwĩĩ wake wĩ mwĩyũmbanĩsye kũthi katika dialysis. Mũndũ, mbio isu syĩ repair mĩtũkĩ mũno. But let's continue with this, eh? So, aya, ve kĩndũ kĩngĩ tũkĩtaa cloudy urine. Cloudy urine nĩ mauma mavya mũmbĩ. Ona, ũkethĩa ĩndĩ, ninyie ngwona naĩ kana nata, ũkamba ĩkitha, metho unye. Unye masovi ũmanye kana ĩ. Kana nene kĩla nene kyaw'o. Mbona mauma waa mena nini, mena nĩ cloudy mũno. What is not happening here? Some of the problems, asyaĩĩsya maitũ amwe mesĩlĩte and they need to know. Now, ve maũndũ maingĩ mũno, lakini nũndũ tĩimina maũndũ aa, ve kĩndũ ngenda kũtavya, ve kĩndũ kĩtawa the last stage, yĩtawa kidney failure. Nũndũ tũimina kĩsomo kĩĩ, nĩwĩsĩ twĩ na masaa matale, tũimina kĩsomo kĩĩ. The last stage mũsyaĩĩsya, yĩtawa kidney failure. Kidney failure kyũkaa ata? When your kidney stops functioning, kana stops working, kana when your kidney stops operating. Daktari, ũtambĩte ũthi gũkũ ũtũelesya kwa kidney failure, yani mbio ila ũthũkũma pyũ syavika, sivikĩte mũthya. Ve mũndũ ũtwĩlele kwa ĩvinda ya mbee, kana ve mũndũ wĩna mathĩna ma mbio asu, mawonany'o asu amina no weta, maumao me na ĩvũyũ, maumao me ũnyunga naĩ, maumao me na maumbĩ, na yasya kwa kweli nenda kũvika Nature Vital Wellness Center nĩtetheke. Branches sya Nature Vital Mũlolongo me Hotel Connection kana Connection Plaza, first floor. Yes. First floor. Machakos me Asante House opposite Soso Center. Tala me opposite ACK. ABC. ABC. ABC, kana ABC. Pefa Church. Yeah, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Yes, thank you. Matu, ve clinic kyoo, KMB Plaza. Yes. Na ĩndĩ Wote me vau Rubis. Nĩ Matu MB Plaza ĩ ĩũlũ wa Cooperative Bank. Nithyĩ tĩ second floor. Na ndũ need kũatĩĩa stairs, nũndũ vena lift. Wavika vau, ona ala mũndũ wene na wheelchair, lika liftinĩ, ũke mpaka second floor. Mũomonĩ, pala lift kũkumya, ũyuma liftinĩ, wĩthaa wene Nature Vital. Yes. Kwa ala angĩ me Mombasa Road, mokũlya no makatetheka ĩndĩ, na kana tina branch, tũvingũĩte nene mũno in Emali. Emali tĩ ĩũlũ wa Equity Bank, first floor. Wote tĩ Rubis petrol station. Paingwa mũndũ wĩna excuse yoyo ũtũvikia. Tifagit, karibu Ũkamba w'onthe kĩla vandũ. Na matukũ 21, I think nĩ Tuesday. Yes. Nature Vital Wellness Center makethĩwa Nunguni, Ũlĩlĩnzĩ petrol station. Yes. Na wakatatũ wa matukũ 22 makethĩwa Salama vau Countryside Hotel. Na ĩndĩ wakana wa matukũ 23 makethĩwa Kĩkĩma Principal Guest House. Ndũkaendee kũitwa naĩ, ĩkĩĩthya ĩndĩ nĩwatambũka ĩlinikinĩ isu, kana nĩ ketha wenda ũvika Nunguni, ĩkĩĩthya nĩwathi Ũlĩlĩnzĩ petrol station, ketha wenda ũthi Kĩkĩma, ĩkĩĩthya nĩwavika Principal Guest House. Namba sya simũ nĩ 0722533833, 0722533833, kana 0757590590, 0757590590. Wakũna namba isu nũũtetheka. Na wethĩa syĩ busy, endeea ũkũna. Nũndũ nĩ andũ aingĩ makwenda ũtetheka. So, ndũkakw'e ngoo, endeea ũkũna nĩ kana wĩkĩĩthye kana nĩwatetheka, nĩwakwata ũiiti mũseo na nĩweeka kũiitwa naĩ. Ndakĩtalĩ, tũisyoka vau ũtũelesye ĩũlũ wa kidney failure. Twende. So now, kidney failure, what is kidney failure, Kelĩtu? Kidney failure nĩ vala wĩthĩaa mũndũ vala wavika yu, ona energy syake nĩsyathelile. Kũthi nĩ thĩna. Nũndũ mbio syambĩĩa kũfail, mũvũngũ. Ndeũkũvitha. Okay? Nĩ vana no twosaa matambya angĩ. Metha kĩthaa kĩ, it is actually kidney kĩstopia completely from functioning. Nĩsyanoa, nĩsyavika mwiso. Nĩsyatũmĩka vala syĩitonya, nĩsyendaa mũendee, lakini nũndũ nikuie syavĩtũkya ũito wasyo, syakwĩa nĩ vungi. Okay? So, wona syaeka either i require kĩndũ kĩtawa dialysis kana transplant to survive. Transplant nĩ kana mũndũ aendee na kũsurvive. Wĩthĩaa mbio ithi no syumiw'e. Ekiwe ĩngĩ. Ekiwe ĩngĩ. Pamanthwe mũndũ katika family ĩsu nũũ ũla ũtonya kũdonate mbio, because it is true you can survive with one kidney, lakini thĩna nĩ umwe naku wĩtha wĩ mũlevi. Ĩsu ĩngĩ. Ũthi ũtangũlĩe ũũ ũtekĩa. Ĩ, no kwatia? But now, these are some of the warning ila ngwenda ũnenga andũ. So kidney failure, ĩla wona kidney failure kyavika, we also advise people. Wona, we are so much into natural medicine, but it's also good for people to go to dialysis. No kwatia, nĩ kenda mambe kũtetheew'a survival, tũitetheesya kũrevive mbio ithi syafailĩie. Pena uwezekano wa kũkĩlya mbio ithi? The answer is yes. Ũvikĩte mwiso. Pena uwezekano wa mũndũ, mwĩĩ nĩwĩvoasya kelĩtu. Mwĩĩ, ndawa natural iyĩsĩ kana kĩĩ kĩitonyekana. The only challenge is that it will take time, but eventually you get there. Kwoou wĩthĩa mũndũ ũla wakwĩw'a nde na vinya wa ũtembea, nĩwakwata vinya wa ũtembea, ndeeka maũndũ make, nĩweka maũndũ make. Mũndũ ũũ nĩwenda dialysis lakini ndũmanya. Aimina myaka na nĩwĩsĩthya, mbona mũndũ ũũ ndeeka, mbona mũndũ ũũ atembea na mĩtĩ, mbona mũndũ ũũ aenda na wheelchair, mũndũ ũũ akitaa ũkua, ndayatheea stairs, ndayambata, ndayakĩla. Mũndũ ũũ nĩwakwĩyĩka maũndũ onthe, nĩũkũtwaa ngalĩ, ndeũnĩndi ũtethyo wenyu. That is the beauty part of natural medicine sya Nature Vital. Nokwate kelĩtu. Let's work together. These are some of the signs. Aa nĩmo mawonany'o ala key warning ila tĩenda kũnenga mũsyaĩĩsya, nĩ kenda ndũkese etha wĩ ndakĩtalĩ, ũngũnĩe simũ ũtauma vaa, ũndavye kana kĩĩ nĩngũneena nĩkyo kweli kana nĩ kũkengana. Nũndũ ithyĩ tũyũkaa vaa kwamba mĩambĩle, kana kwĩka ta ala angĩ nĩ kenda tũkwate ateja. No, ũkethĩa ĩ vandũ tũtonya ũtethekea. Amũka kwakya wendete. Wendete vau. Vata witũ mũnene, mission yitũ nene nĩ andũ methe na ũima wa mwĩĩ. Na nĩkyo noonie Nature Vital mainenga asee ala mena myaka 70 and above. Mainengwa priority ya Golden Care Services. Maĩviwe ũiiti woo 30% nĩ Golden Care Program. Na bado nathi China, I'll still go and look. Nĩthi nĩmanthe sponsors. Nĩmanthe andũ matonya kũũngama na andũ. Onetha vatonyeka myaka ĩthĩangw'e, na andũ ala mena mamutha monzu. I will still look for such people. No, kwitũ kwĩna andũ, kwĩ mathĩna maingĩ ma mbesa. Economy yitũ ti strong. No mũka mũkatũtetheesya andũ maitũ. Kana tũkakwata ndawa na mbesa syĩ kyaũ. Syĩ nthĩ kidogo ũkesya ĩthĩa ĩ, ũkethĩa kĩla mũndũ w'onthe, ũkesya ĩthĩa yu ngewa nĩ kana etha ndũkũitwa Nature Vital ũkakitawa pole. Umĩte va sivitalĩ tũyĩũlea. Pa. Etha ndũitĩawa Nature Vital, kũla kwĩ natural medicine, no tũkakitaa kwĩa pole. Na nĩ pole. These are the key warnings, key signs, eh? The key warning signs sya kana mbio syaku syambĩĩa kũlika mathĩnanĩ nĩ maaũ mambĩĩa kwimba. Ti ĩmwe. Ũthyũ waku wambĩĩa kũvĩndũka na metho. Metho mayambĩĩa kwĩkala ũndũ ũngĩ mateilye. Wĩthĩe mavia au nĩta nĩmatw'ĩka white mũno, ta maũtw'ĩka yellow, ti ta tũũmanya mũndũ ũũ mbona metho make maĩthaa mavia ũũ. Isu nĩ sign sya mbio kelĩtu. Ti ĩmwe vau tiendete. Nĩtaweta changes in urine color. Okay? Isu nĩ obvious. Na amount ya foam, amount ya ĩvũyũ. Ndethesya mĩtũkĩ kelĩtu nũndũ wa masaa maitũ. Ti, nĩtakwatĩanĩa. Ĩvũyũ yĩthĩana ata? Ĩvũyũ yĩ ũndũ yĩendee na kwingĩva nĩw'o mathĩna maingĩvĩte. Ĩvũyũ yĩ yambĩĩa vaya, wona nĩ kavũyũ kavya ka kw'oko, osa atũa mĩtũkĩ mũno. Kana o kanini, osa atũa. Okay? Aya, kĩndũ kĩngĩ, tiendee na weta key signs. Kĩndũ kĩngĩ nĩ fatigue ĩteũthela. Kĩla ĩvinda wĩkalaa ũnoete, ũnoete, ũnoete. Wanoie mĩnoo, nĩyo ĩsyĩtwa yĩla yaku, the next second name. Wanoie nĩ wanoie. Na wanoie ũyĩamũka kwakya. Yaani wekala vandũ au nĩwakoma. Nĩwakoma. Ona mwĩ meeting, wathi kanisanĩ, ĩndĩ mũndũ ũkwaũmiwe nĩ itangwa. Ti itangwa. Kwitũ tayĩta, andũ mwana ũmwe taisa, ĩsio ĩtamũkaĩta tise fly. Okay? Nĩwĩthawa ũmwe back pain. Back pain on the lower side. Ya kĩnũnũ. Hapa. Andũ ala mala isu ti mbio. Lakini kwambĩa nĩ vaa, kũtheea backside. Isu nĩsyo mathĩna ma kyaũ? Ma mbio. Ma mbio. Okay? Kwoou etha nĩwalaw'a nĩ side ĩmwe kana ngalĩko ya kuma vaa kũtheea, ĩtha wĩsĩ nũtonya kwĩtha wĩna mathĩna ma kyaũ kelĩtu? Ma mbio. Ma mbio. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ kĩndũ kyetwa high blood pressure, to hypertension. Pressure, nthakame yambĩa ĩkata? Yambĩa kwambata. Kwambata. Pressure nĩyambataw'a nĩ mbio kwĩsa syĩna kĩko thĩ. No kwĩtha ũte na pressure we ũmbĩloele. Ĩ? Kelĩtu nĩwew'a? Pressure ĩno yetwe nĩ kyaũ? Nĩ kĩko kya mbio. Kĩko kya mbio. Nĩtamatavya. Nĩtamatethya. Na andũ menda kyaũ kĩngĩ? Ĩ? Kelĩtu. E mũndũ ũlĩtye ĩ, kana nerves sya maaũ ũkesa ĩthĩa ona ndwĩw'a kĩndũ, no syetwe nĩ mathĩna. Ũkethĩa nawe vũna. Ona wavũna ndwĩw'a kĩndũ. Ĩ, angĩ wĩthĩa, kwanza ĩla yu woona mathĩna asu maingĩ vata ũmũnthĩ kĩndũ tũsomethasya matakĩtalĩ maitũ, tũmasomethasya. Ithyĩ tũsomethasya matakĩtalĩ aa maitũ kĩla Sunday. Ũkethĩa saa ingĩ ona ũkaũma wĩme, ndwĩw'a kĩndũ. Nũndũ mĩkiva ĩmwe, ĩla wona pressure yambata, ve tũnyamũ tũmĩkiva twĩtawa small arteries. Twendaa tũkaka burst. Na ka burst nĩvo andũ makũnawa nĩ stroke. Nũndũ coordination ndĩkata, ũkethĩa yu no kaũma vaa, ndũkwĩw'a kĩndũ na kĩmwe, numbness kwanda kũu, nũndũ wa kwĩtha circulation nĩ poor. Oxygen circulation, pu kĩndũ nature vital makũnĩaa vau. Nũndũ ũtambaa kwĩkĩa mwĩ oxygen tambe kũsave. Ndũkese ũkwatwa nĩ stroke, whether mild, kana moderate, kana severe stroke. Nũndũ wona ũkũna mũndũ wa paralyze ngalĩ ĩmwe, nĩwĩsĩ pressure nĩkũnaa mũndũ stroke, kana ũkaeka kwona nthĩ, kana ũkalika into more trouble. Na ũndũ pressure yambatĩte, now'o mbio syene na kwĩtha na, wĩthĩa mũndũ akũnĩtwe kĩlĩlo, mbio syĩna thĩna, pressure nĩyambata, yu, na tũyenda ũkwasya, no tũripĩwe maũndũ aa nao. Osa ĩtambya wĩkĩĩthye kana nĩwavika iliniki sya Nature Vital Wellness Center ila twavikĩa na kũũtavya na wa kelĩ wa matukũ 21. Nature Vital Wellness Center ĩthĩwa Nunguni vau Ulilinzi Petrol Station, matukũ 22, ĩla nĩ wa katatũ ũũkĩte, nĩ Salama Countryside Hotel, na ĩndĩ wa kana wa matukũ 23 nĩ Kĩkĩma Principal Guest House. 0722 533 833 kana 0757 590 590 nĩsyo namba sya Nature Vital Wellness Center. Ĩkĩĩthya nĩwamakũnĩa nĩ kana ũvikĩĩe na ũtetheka. Ndakĩtalĩ, ndeto syaku sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ. Kĩla Monday nĩthaa Masakũ. Ala menda ũmbona ma Masakũ, tũkomane ũnĩ Asante House Building. Kĩla wa kelĩ tũkomane naku Tala. Wa katatũ tũkomane naku Matuu. Lakini tũvingũĩte iliniki sitũ kĩla mũthenya. Na twĩna professionals. Ndũ need kũmbeteela nĩ kenda ũkĩla ũitũ amũka kwakya wende sipitalĩ. Wenda kũkomana nakwa Wote, tũkomane wa kana. Okay? Wenda ũmbona Emali, tũkomane wa katano. Na twĩasya atĩ, mũndũ ũmwe aisye wĩna currency itatũ ĩũlũ wa nthĩ. Currency ĩmwe yĩtawa mbesa, ĩla ĩngĩ yĩtawa time, na ĩla ĩngĩ yĩtawa kyaũ? Afya, health yaku. Wona waasya ĩmwe, tũmĩa ithi ingĩ ilĩ, ũkwate ĩsu ĩmwe. Na nĩasya atĩ, make sure kana ndũnasya currency ĩtawa health. Nũndũ kava ũkatũmĩa mbesa na kĩndũ kĩngĩ kyonthe kĩla wĩ nakyo kũkwata ĩ health. Because that is your greatest wealth. Ngai namũathime, tũmwendete, mwĩathokye Nature Vital Wellness Center. This is your home of wellness. Ngũnĩe simũ ũtauma vaa, ngũnĩe simũ ũnĩ kwakya, oyu simũ nĩ mbingĩ mũno yĩsa ũseka syonthe. Lakini kuma ũnĩ kwakya, anytime, osa namba ĩsu, ngũnĩe anytime. Tũnenge ũtethyo ũla waĩlĩte. Na Ngai aitũvosya. Athimwei mũno. Asante. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũkwatĩana naitũ kĩlungunĩ kĩĩ kya ũima wa mwĩĩ kĩla kyaetwe kwaku kwondũ wa ũseo wa Nature Vital Wellness Center. Tũkomane ĩngĩ wa kyumwa masaa ta asu vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi.